Good morning! Morning! Good morning! So, before na mag-start, ako ipailayla akong mga kauban. And ako po. So, I am Teacher Tin. Ako si Teacher Jessie. Teacher Dason! Yes! So ako si Teacher Adin. And I'm Teacher Mash. And ako si Teacher Sai. Hello! We will be your teachers for today. So I hope kamu mga bata mag-listen mo and mag-quiet. Okay? And then, mag-sit properly. Okay? Yay! Good job! Alright, so mag-stand up ka. Stand up. Kay mag-sing taog National Anthem. Kabalo mo si National Anthem? Bayang magiliw? Very good. So, asa manibutang ang kamot? Okay. Here. Right. Your right hand. This one. Isang Here. right hand. Asang right hand? This Where one. is your right hand? Ato iput. Here. Here. Like this. Like this. Here. And put it. Ako naman kabalo. Oh, yeah. Where's your right hand? Right hand. Very good. Oh, you stand under. Stand up. And put your slipper. Okay. Oh, We will later. have pizza later. Okay, we will eat later, okay? Put your hand here. Okay. The other one. This one. Oh, very good. Okay. We'll sing. Mga bata, umabas ang awit ng Pilipinas. Walang magiliw, presa silang hanap, alam ng puso, sa ligid mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyan ka ng magiting, sa manlulupin, di ka masisiin, sa lagat at bundok, sa simulan, sa langit bubukha, may dilagang tula at awit sa pagnayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nanginginig. Ang bituin at araw ng kailan, pag may di magtitilig. Lumpa ng araw ng luwan at ipasinta, buhay langit sa Pilipinas. Aming ligaya dapat may maghahapit, ang matay ng dahil sa'yo. Very good. Tindog na ta for our opening prayer. O kato, walang magiliw. Ako po. Yung magiliw ang awal. Do you know how to pray? Let's pray na. Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this day sharing your love in every way. Help me to be kind to everyone, to play and love and have lots of fun. Shining your light and giving your grace, sharing your joy with a smile on your face. Angel of God, my guardian dear, to hold God's love and makes me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, true and guide. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay, so after our prayer, we will have our energizer or our dance exercise. Kabalo mong sayaw. Wala mo dance! Kasi kabalo mo dance direct kusog. Dance! Excited mo sayaw! Okay! Good! Shake on, dance like this. Shake and shake and dance like this. Shake and shake and dance like this. And then your head, roll, wiggle them, wiggle this. Wiggle them, just like this. Wiggle them, just like this. And
Na-energize ba mo? Nawala ang duka. Dili na makatalgon? Excited na mo magsugod? Sit down. Do not fight. Okay. Listen sa moni, teacher. Family. Teacher, Tin. What's my name again? Teacher? Teacher? Tin. Teacher Tin. Okay, listen na ha. So, okay. What's your name again? What's your name? John Michael. Or okay, John Michael. What? Unsang adlaw karon John Michael? It's Tuesday. Come here, John Michael. Stand up. Okay, where's the Wednesday here? It's Tuesday. Here. Andre. Okay, I will put here, ha? Okay, unsa mang adlaw karon? Tuesday. Yay! Okay, you sit na ha. Thank you, Andy. Thank you, GM. Okay. Back to the chair. What's your name? Maricel. Maricel. Okay, what month is today? It's January. Yay! Okay, come here. Oh, where's the January here? Here. Wow, very good. Okay, what month is today? January. Okay. Sa Pilipinas na ay duwa ka season, which is the dry season and the wet season. So, para ninyo, tanaw mo sa gawa, unsa man ron? It's you. Wow, very good. Sunny day. Okay, come here. Where's the sunny here? Wow! Very good, GM. Okay. Sunny day. What is the weather today? Sunny day. Very good. Thank you, JM. So, what date is today? Unsa man kuan ron? Pizza. Andre. January 21. Now, come here. Johan. Okay. Where's the 21 here? One. Okay, unsang pizza na ron? January 21. Yay! Okay. Okay. Karong adlaw is January 21, 2025. So, the day is Tuesday. The weather is today is sunny day. Yay! Very good. Say thank you, teacher. Okay. So, if mag-listen mo more and then participate mo sa class, maka-receive mo of more prizes. Okay. So, before we start our discussion, we will be having a new lesson. And then, but before that, manganta sa ta. Ganahan ba mga manganta? Mga bata? Okay, so, tindog please! Okay. Pamilyar ba mo sa kanta nga Ako ang Pilipino? O dili, so follow lang mo ni teacher, okay? Put down sa inyong foods. Butang sa table. inyong food. And then after that, yan. Okay. Andre, dito na Andre. Here, Andre. Sige mo, follow ka ni teacher ha. Follow lang mo ni teacher, Follow ka ni okay? teacher. Follow ka ni teacher. Okay, mo follow ka ni teacher. Ready? 1, 2, 3. Okay. I can share Mo follow ka ni teacher ha. What's the teacher, ha? Akong sangloy sa puso't diwa, Pinoy na isilang sa ating bansa. Ako'y
sanay sa wikang mga banyaga. Ako'y Pinoy na mayroong sariling wika. Wikang pagbansa ang gamit kong salita. Bayan kong silangan, ulangan ko aking kalayaan. Sikat ko si Rizal, noong nagwika, sila'y nagpangaral sa ating bansa. Dance ka, dance! Sa sariling wika, ay higit pa amoy sa mabahong isda. Wikang pambansa, ang gamit kong salita. Bayan kong sinilangan, agad ko natin ang kalayaan. Sigat ko si Rizal, noon ang wika, sila'y napangaral sa ating bansa. Mahal sa sariling wika, ay higit pa amoy sa kahong isda. Yay! Alright, nakasettle na ba ang children? Yes. Hello! Nakasettle na ba ang all? Unsa gali akong name? Unsa gali akong name? Teacher? Jessie! Again, teacher? Very good. So, kabalo na ba mo sa atong topic for today? Children! Sige, listen mo yung teacher. Very good. Kabalo na mo sa atong i-discuss for today? Sis, di ba nagkanta man taag, ako ay Pinoy. So, ang ato i-discuss today, unsa man? Kabay siya o pagka-Pilipino nato. Kapamilya mo sa Pilipino? Yes, teacher. Teachers, kabalo mo kung sa mga Pilipino? Yes, teacher. Right, teachers? How about Yes. children? Kabalo mo kung sa Pilipino? Yes. Yes! You say yes! Yes. Yes, kana louder! Yeah, very good! Kana. So, ato i-discuss today is all about Filipino. Kinsa diri ang gipanganak sa Visayas? Kinsa gipanganak diri? Go, kami. Kinsa? Raise your hands. Oh, wow. Kinsa Bisaya diri? Kami. Kita. Very good. Kinsa English diri? Kita. Very good. English. Are you English? Yes. Very good. Okay. So, kitang mga Pilipino, storya tawag Bisaya, Tagalog, or English. Pero ang atong main, diri karon is Bisaya. Kisay ka po ng Bisaya dire? Go. Si JM, Johan, si Maricel. Maricel, si Isay. Isay. Very good. Okay. Kinsa ang ilang mamagpapa diri nga Bisaya? Isa, ni. Unsa teacher. iyong mamagpapa Bisaya? Ka JM, Isay, Johan, very good. Good job. Ako give clap to sound. 1, 2, 3, go! Wala, very good. So, isa ka na to pagkabalo kita, isa ka Pilipino, isa ka Pinoy, kabalo kang Bisaya. No? Okay, Maricel. Kasi mo ma-describe sa mga nango sa iyong classmate. Kasi mo mapansin sa ilang mga nango. Or ilang mga color. Brown, sakto
mo, teacher? Oh, yes! Good. Kay Roxy, Marcel. So, atong mga color, para ma-identify ka nga, we are Filipinos, kay atong mga panit. Oh, very good. Naatay? Well done. Na, kuha ni Marcel. Na, well done. Dapat natubag po mo, So, teacher. para maka-receive mo well done sticker na dapat mo tubag o participate si bata. Di ba, Em? Di ba? Gusto ko makadungog og yes. 1, 2, 3, go! Yes! Sana, very good. Alright, so padayon ka. Para mailhan nato kung Pinoy ba tao sa dapat atong color or sa usually atong color sa atong panit. Brown! Very good! Layo kang sticker, teacher. Very good. Very good, Zion. Wow! Atay club teachers! Yay! Alright, so sa pailain na itong Andre, come here. Pinoy man ta. Pilipino ta, dugo tang Pinoy. Sa pailain. Brown tag panit, brown tag skin. Unsa ka? Loon, Andre, got Sa chocolate. pailain. Brown or brown? Kanang, kasi mailan ninyo sa atong mga ilong. Unsa ka? Kuan atong mga ilong. Touch ka ba itong ilong, be? Asa atong nose? Isa here our nose. Here. Asa atong ilong? Very good, Jim. Na ay, well done, speaker si JM! Yay! Alright, so si mapansin niyo sa atong ilong. Pirat? Pirat ba itong mga ilong? No. Dili tanan, pero mostly, pango, judag, ilong. Remember, ang mga Pinoy, di pa mabantay yung kisay kailan ko sa Amerikano. Kisay nakakita ang mga Amerikano. Teachers, kisay nakakita ang mga Americans. Kisay kailan kisay mga Americans. Di ba mga Americans puti? Usa pa, ilang mga ilong tag-as kaayo, di ba? Yes, Pareha tag ilong sa mga Amerikano, dili. Dili, kain ng mga ilong tag-as kaayo. O side view. Pakita kasi mga ilong. Pango ato mga ilong. Alright? So, usa na ito timbayan kakitay mga Pinoy. Ang atong color sa atong skin kay brown. Ang atong mga ilong flat. Flat no flat or pango. Unsa gali ang ilong? Pango. Very good. Unsa pay lain? Unsay mga colors sa atong buhok? Sige na tawag daw. Black. Black. Very good. Another one for Timo, Kayohan, for Japon. You have the pink one. Ka-Isay! Hi, Isay! Wow! Oh, Miki! Ka-GM o ka? Andre! Yay! Okay, give ka on! Wow! Gagawa ako. Dagan na! Ano? Give. Lantaw sa to sa front. Listen. Ako na pupunta. If musing niya si teacher of 1, pasabot ana is 2, zip, mouth. Unsa galing ni siya? Zip, mouth. Unsaon pag zip sa mouth? Pag naka-zip ang mouth, walay mutingog. Alright? Children? Very good. Okay, listen na. So, sa color sa atong mga book, it's color black. So, mostly, di ba, sa mga, i-compare na to sa mga Americans or other countries, ang color sa ilang buhok kay children. O sa color sa buhok sa mga Americans?
Yellow, di ba? More on yellow. Kasi color sa atong buhok. Black. So, ati Maila, niya kita'y Pinoy, unsa man? Black atong buhok. O sa ganito'y lain pati Mailhan, ang color sa atong skin kay? Again? Louder again? Ang pinakakusog putingog na reward. Brown. Again? Very good teacher. Prizes. Kanitingog magkusog. Nanapod mo inane. Wow. Teacher Jessie. Wow, duwan na. Hindi mo po din. Wow. Are you happy? Very good ka, Anne. Yes. Si JM, happy ka, M? Si Andre. Si Andre mo. Alright. Children. Zip ang bag. Okay. Again, so para mahimutang Pilipino natay brown nga skin, flat na ilong, o unsa pa? Black nga hair. Very good. Alright, para mas ma-discuss pa na to ang atong lesson, na atay storytelling from Teacher Sai and Teacher Tin. Okay? Listen mo ha. Hi mga bata! Ako si Teacher Sai. Karon, Children. Okay, good job. Good. naatay usa ka lucky berry. Unsa inyo nabantayan ani nga lucky ha? Oh, wala siya. Wala siya face. Very good. Very good, Megan. Wala siya face. Very good. Ang name ani nga boy is si Mario. Isa gali ang name ani niya? Mario. Very good. Si Mario is 5 years old. Isa may 5 years old din he. Wow, very good. Si Mario kay wala man siya hinabo. Nga need man siya moadto og school. So kailangan nato siya butngan og unsa man ni diri? Yes, kani. Very good. Very good. Kani. Very good. So atong butngan og nawong si Mario. Si Ate Tintin ang mubutan. So unsa man atong una ibutang? Mata. Very Very good. And Johan. Ibutang ang mata. Isa lang ang butang. Okay, Dali, dali, butang. Ay, butang. Wow, very Very good. good. And Johan. Put the word Oh, come here, Andre. Come here, Andre. Oh, Ang what is next this? natin butang is No, very good. Ibutang, Andre, ibutang. Where man nagbilang ang nose? Yeah, very good. Very good. Oh, come here, Isai. Come here. Ah, Isai's turn. So, kay na naman tayo mata o ilong. Sa may kulang ana. Very good. very good. Isa kulang sa ma'am. Si Isai. Yay! Come here. Ato i-put ang mouth. Where man ato Asa ang ipot ang mouth? Wow, very good. Bye, sticker. Yay! Thank you, Isai. Wow! Okay. So, complete na ang nawong ni Mario. Naa naman siya'y mata, so meaning, makakita na si Mario. Naa siya'y ilong, maka-simple. And naa naman siya'y baba, so unsa may gamit sa atong baba, gali? Motok, very good. Wow, very And
pud damo. Kaon. Kaon. Very good. So atong utbon. Unsa dali ni? Kani? Ilong. Kani nas ilalong? Baba. Very good. Kani si Mario kay Pilipino siya pareha nato. So, naa siya'y brown nga skin. Brown ba ang skin ni Mario dere? Yes. Very good. And iyang hair, unsa may color sa hair ni Mario? Black. Very good. And ang ilong ni Mario kay medyo siya, iyahang pointed ba ang ilong ni Mario? Yes. Very good. So si Mario, since complete naman ang mata ug ilong ni Mario, pati ang baba, ready na si Mario mo adto og school. Mag-ready na siya mag-cut-on. Mao to atong story karong adlaw. Alright, so children, sa galinganan niya? Again? Mario, very good. So, ang color usod sa buhok ni Mario kay? Black. Ang iyang mata? Ang iyang ilong? Ang iyang ilong? Or flat. Dayon, iyang skin kay? Brown. Very good. Nag-listen yun ang mga children. Ang atong next discussion is ang ending sa kung sa pailain na maghimo sa isa ka bata or isa ka tao pareha nato nga manimong Pinoy. Diba? Usay mahitabo kung ang mama ni JM ug ang papa ni JM Chinese. Pinoy pa ba ni JM? Alright! Sakto ang tubag ni JM. Sandis na JM. Children. Alright, kung mama o papa ni JM Chinese, unsa si JM? Chinese. Very good. Good work, JM. Karun. O ang mama o papa. Shh, children. So, kung ang mama o papa ni Johan kay Pinoy, unsa si JM? Unsa si JM? Unsa si Johan? Pinoy po. Pinoy po si JM. Pinoy si JM? Pinoy si Inday? Marcel? Yes. Pinoy ka, Pinoy? Pinoy, alright. So, kung ang atong mga ginikanan, Pinoy, mahimo kita po mga bata, ilang anak, pamilya, kita po Pinoy. Diba? Kung ang ato ang ginikanan kay mga parehong Amerikano, Amerikana, tag-an sa bilang yellow book, unsay mo gawas, unsa ta? Pinoy. Dili pa mahimong Pinoy kay Amerikano man. Diba? Mahimong tang Pinoy kung ang atong mama o papa, Pinoy. Kung sa gani, mama o papa, Pinoy. Ang mugawas nga bata, unsa? Pinoy. Pinoy. Very good. Karon, kung ang mama ni Maricel, Amerikana, niya ang papa ni Maricel kay Pinoy. Unsa si Maricel? Chinese. Kaan, narinig siya. Since ang mama ni Maricel man kay Amerikana, di ba? Iyang papa pod kay Pinoy. Mag-collab na silang duha. Pagawas ni Maricel na siya'y dugong Pinoy, napod siya'y dugong Amerikano. Sakto? Yes. Sakto? Yes. Teacher, sakto? Yes! Very good. Karon, again, kung mapinoy ang iyong ginikanan, Pinay o Pinoy, mahimo mong Pinoy. Usog, mahimo mong Pinoy. Kusog pa, mahimo mong Sakto. Kusog man. Kusog kayo ka Shagit. Si Johan ba? Kusog kayo ni Shagit. Thank you, Kyle. Participate mo sa discussion. Very good. Congrats, Isay. Congrats,
favorite. Si GM, di participate ba si GM? Yes! Di participate si GM. Mga children, kasi kabalo diri ato tatlong bibe nga so. Kinsa kasi kabalo? Si Maricel. Atong kanta nga may tatlong bibe. Di ako nakita. Kasi kabalo? Kamo, sige, stand up tanan. Kanayaw ta sa tatlong bibe nga song. Dayon ang pinakakusog na mukiyay, mo'y nay award. Okay. Ready? Ready na ba, ma? Yes! Ready na ba? Ready? Alright. So, Teacher Tin, please play the music. Subscribe, like, and share our channel. Thank you. So I have here, unsa man yung nasa kong head? Ryan! Good. Demi? Paper! And yan ni? Very good. So since naatani nga material, atong buhaton karong adlaw is very good. So lahat mo Megan is stealing my phone. Inyong hand. And Anjay, magjotag Superman. Let's go. Magjotag Superman. Teacher, I think this will help you. Wow! I want that one. Hi, Coffee. I want that one. Wala na naman sa'yo na. Next time na lang. So, mahuman mo draw, ha? Ano siya? Paloran, okay? Yes! I-draw ninyo. There, ako mag-share mo, ha? Basta pag share ng paper. Kasi wala pa yung paper. Na? Okay, so i-draw ninyo inyong self ha. Na ay naman, na ay hair, na ay eyes, na ay nose, na ay mouth. Ngayon, color, brown ang skin. Jimmy! Pwede na okay, pag humanin nyo ang draw, it's kay i-collect na ni teacher. Okay, start na mag-draw. I like to draw. Let's draw with red. Come draw with me. Let's draw a square. A red square. I like to draw. Okay na? Si JM na, humana na. Kita ka line na humana. Si Isay. Very good, Isay.
Let's draw with green. Come draw with me. Let's draw a triangle. A green triangle. I like to draw. Let's draw with blue. Come draw with me. Let's draw a circle. A blue circle. Karon, we will have our snack time. Sige na mo karon. Very good. Okay, teachers, ato i-distribute atong snacks. It's time to eat. Yum, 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 let's eat. Yum, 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 yum. Are you hungry? Yum, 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 yum. Yummy. Yum, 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 yum. Alright, after receiving sa food mo, sa man kami teacher. Say thank you to teacher. Say the teacher. Thank you. Thank you. You're welcome. JM, what will you say to teacher? Wow. How about you, Andre? What will you say to teacher? Thank you. How about you, Megan? How about you, Sai? Wow. How about you, Han? What will you say? How about Maricel? Wow, very good. Before you eat your meal, before you eat your meal, always, always remember to wash your hands. Bubble, bubble, scrub, scrub, squeaky clean. Hey, yum, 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 yum. Yay! Yum, yum, yum. Let's eat. When you eat your meal, when you eat your meal. Take a seat. It's time to eat. Sit tight. Don't move around. Eat to grow and to be strong. Enjoy your yummy meal. Excuse me. After you eat your meal, after you eat your meal. Asa atong nose? Ipon ang nose. Dara, ang nose. Mo niya itong nose. So, ang nose na to, gamit na to para makagin hawa. So, ang nose, guys, start ko na siya sa letter N. Very good. So, start siya letter N. Ano color sa letter N? Pink. Very good. So, ang atong buhaton karon is magamata o mga butang or makita na to sa palibot na nag-start sa letter N. For example, ang nose. O sa gali ga-start sa letter ang nose? N. So, ang atong buhaton is magama po tao nag-start sa letter N. For example, ang net. Ga-start ba ang net sa letter N? Yes! Ga-start ba, teachers? Yes! So, mag-draw tag. Ga-start sa letter N. Pwede po, i-draw na to balik ang nose. Okay? So, Dara, good paper sa iyong one paper. Oh, later ng bumbong na magsulat sa... I like to draw. Let's draw with red. Come draw with me. Let's draw a square. A red square. I like to draw. Let's draw with green. Come draw with me. Let's draw a triangle.
to draw. Let's draw with blue. Come draw with me. Let's draw a circle. Okay, mag-play tayo. Excited ako mag-play. Okay, ilan po tayo sa tubangan? Okay, stand up first. Yung mga JS. When we say hep hep, hooray mo. Okay, kung hooray, hep hep mo. Okay, sub. Hep hep. No, hooray. Hooray mo. Let's go. I'm going to the hep hep. You follow, okay, you say hooray. Okay, if you say hooray, you do hep hep. Okay? Hep hep. Hooray. Very good. Hooray. Hep hep. Very good. Okay, so ready na? Yes! Okay, so start. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hooray. Ano, go. So, hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Hep hep. Hooray. Loud na, Maricel. Boy. Sticker si Maricel. Very good. Very good. Okay, so ang napili kay si Giselle, si Johan, JF, si Isay, o si Megan, and Underwood. Okay, so, sige, ready? Hep hep, hooray! Hep hep, hooray! Hooray! Hep hep, hooray! Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Na na na, I'm so happy, oh so happy. Sing with me. Clap, clap, clap your hands. Clap, clap, clap your hands. Stomp, stomp, stomp your feet. Stomp, stomp, stomp your feet. Swing, swing, swing your arms. Swing, swing, swing your arms. Okay, salamat. Johan, Johan. Dili sa lang po. Unsa niyo makita diri sa ato bangon? Unsa makita ninyo sa picture? Eyes. Wow. Okay. So si kinsa dali to ni siya? Ano pa mo kinsa niya? Mario. Very good. Ano siya si Mario? Deo unsa gani color sa iyang skin? Brown. Very good. Deo unsa color sa iyang hair? Very good. Unsa si Mario? Americano or Filipino?